بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсазасан, имамасда нахъвихьинахье ругел анкьабго шартӀазасан лъабабилеб шартӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, имамасда нахъвихьарав чиясе багъананани имамасул кванараб рахъалда чӀейги, гьединго тӀоцебесеб мухъилъ чӀейги, гьес цебе гьабилин абун, гьеб тӀоцебесеб мухъалда жив чӀейи. Гьединго гъов имамасда нахъвихьарав чиясе багъананани имамасул кванараб рахъалда чӀейги, гьединго имамасда гӀагарда квегӀаб рахъалда чӀейги, гъосие багъананани гьеб имамасул кванараб рахъалда чӀейи гъос цебе гьабизе рекъараб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана имамасда нахъвихьарав чиясе жибго мухъги тун, гӀаденна жив чӀезе карагьатаб бугин абун. Гъоба бакӀал батанани, гӀадамазе захӀмалъиги кколеб гьечӀонани, доб мухъалъухъе гъов лъугьунин абун, амма гъозие захӀмалъи кколеб бугонани, къварида батанани, гьеб мехалъ гъос какги бухьун нахъе цебесеб радалса чи цӀалин абун. Гьединго нехеца цӀалана цо мухъ тӀобазабилалда цебе, ай цӀезабилалда цебе цогидаб мухъалъухъе лъугьине карагьатаб бугин абун. Гьединго бихьинчи живго вугонани имамги авги, гьеб мехалъ гъов цохӀо бихьинчи вугонани имамасул квегӀаб рахъалдаги, гьединго имамасда нахъеги, гьединго имамасул эгъеялде данде битӀун гьединан чӀезеги, гьединго имамасда гӀемераб жоялъ нахъегӀан чӀезеги карагьатаб бугин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана суннатаб бугин абун, цо жамагӀат бачӀанани, ай бихьинал, руччаби, химал рачӀанани, гьеб мехалъ тӀоцебе имамасда хадур бихьинал чӀелин абун, цинги химал чӀелин абун, цинги руччаби чӀелин абун. Ай бихьиназда хадур химал, хималазда хадур руччаби гьединан чӀезе суннатаб бугин абун. Амма гъол гӀисинал химал балугъалде рахараздаса цере жал рачӀанани, гъол балугъалде рахаразе гӀоло гъол гӀисинал химал нахъе къазе гьариларин абун дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ومنها علم بانتقال إمام برؤية له». Гьеб имамасда нахъвихьиналъул шартӀазасан бугила, гъов имамасда нахъвихьунев чиясда лъай имамасул накълаби, ай имам цо рукнуялдаса цогидаб рукнуялде ин, гъосда лъай бугила имам жинда вихьиялдалъун гьединаб куцалда, أو لبعض صف أو سماع لصوته أو صوت مبلغ ثقة, яги гъосда лъай буго имамасул цо рукнуялдаса цогидаб рукнуялде ин, имамасда нахъвихьарав чиясда лъай буго, жинда гъов имамасда нахъвихьарал чагӀазул цо бутӀа бихьиялдалъун, кванар рахъалда ругел рукӀа рихьун яги квегӀаб рахъалда ругел рихьун рукӀа, гьединан мухъ бихьиялдалъунги лъалила гъосда имамасул цо рукнуялдаса цогидаб рукнуялде ин, яги гъосда лъайи бугила имамасул цо рукнуялдаса цогидаб рукнуялде ин, жинда имамасул гьаракь рагӀиялдалъун, яги гъов Аллагьу акбарал имамасул жинца ахӀтӀезги ахӀтӀун гъов нахъа ругел чагӀазухъе щвезабулев, ай ахӀтӀолев чиясул божи бугевха, божи бугев ахӀтӀолев чиясул гьаракь жинда рагӀиялдалъун гьединанги лъалила имамасул цо рукнуялдаса цогидаб рукнуялда ин. Гьеле гьединан лъазе ккола имамасда нахъа вугев чиясда имамасул цо рукнуялдаса цогидаб рукнуялде ин. ومنها اجتماعهما أي الإمام والمأموم بمكان. Гьединго имамасда нахъвихьиналъул шартӀаздасан бугила, ай ункъабилеб шартӀ бугила, имамги, гьединго имамасда нахъвихьарав чиги жив кӀиявго цо бакӀалда данделъи бугила. Гьанир рокъов жанив вугонани, имам къватӀив хун вугонани, имамасда нахъвихьарав чи гъодинан данде кколарила, гъодинан жамагӀат гьабун как-май лъугьунарила, малъуларила. КӀиялго цо бакӀалда рукӀине ккола. كما عهد عليه الجماعة في العصور الخالية. Гьединан, ай цо бакӀалда нухлъун жамагӀаталъул бихьараб гӀадинан, цере арал векалъул гӀалимзабазулги, имамзабазулги, гьединго бусурбабазулги жамагӀат жал гьединан цо бакӀалда данделъун жодор нух нух бихьараб гӀадинан, гьединан цо бакӀалда дандехьал ккола имамги, имамасда нахъвихьарав чиги. فإن كان بمسجد ومنه جداره ورحبته وهي ما خرج عنه لكن حجر لأجله. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъов кӀиявго, ай, имамги, имамасда нахъвихьарав чиги жив вугонани машкӀидалда, гьеб мехалъ щиб хӀукму букӀунебин абунани, Зайнуддиница хадусан горонани гьехие баян гьабизе гьечӀо, жаваб гьабизе гьечӀо, цин гьоркьоб цогидаб жо бицине буго. Гьеб машкӀидалдасанги кколин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб машкӀидалъул къедги, машкӀидалъул къедги машкӀидалдасан кколела, гьединго машкӀидалъул азбарги машкӀидалдасан кколела. Гьеб азбаргийин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, машкӀидалдаса къватӀибхун бахъун ккараб жо бугила. Киниги гъоб машкӀид гӀатӀилъиялъе гӀоло жинда сорун къед лъугьинабураб жо кколела гьеб азбар абураб жо, машкӀидалъул азбар кколела, жинда сорун машкӀидалъе абун къед сорун лъугьинабураб жо, гьебги машкӀидалдасан кколела. سواء أعلم وقفيتها مسجدا أو جهل أمرها عملا بالظاهر وهو التحويط. БатӀалъи гьечӀин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб машкӀидалъул азбар машкӀидалъе абун вакъфу гьабун букӀин лъалеб букӀа, яги жиндир иш хӀал лъачӀогун букӀайила, машкӀидалъе абун вакъфу гьабураб букӀин лъан букӀа, лъачӀогун букӀа, гъоб машкӀидалъул азбар жинда сорун къед лъугьинабураб машкӀидалъе гӀоло абун, машкӀидалъе абун вакъфу гьабураб букӀин лъан букӀа, лъачӀогун букӀа, батӀалъи гьечӀила, гьеб всё равноги машкӀидалдасан кколела. Нехеца загьиралда гӀамал гьабун, загьир щибин абунанани, гьеб кколела гъоб азбаралда сорун машкӀидалъе абун къед сорун лъугьинаби. Гьеле гьелда гӀамал гьабун, гъоб машкӀидалъул азбарги машкӀидалдасан кколела. لكن ما لم يتيقن حدوثها بعده وأنها غير مسجد, кинигин абулеб буго Зайнуддиница, гъоб машкӀидалъул азбар тӀаде бачӀин, машкӀид бан хадусанха, тӀаде бачӀин якъинго лъачӀебгӀан заманаялъ, гьединго якъинго лъачӀебгӀан заманаялъ гъоб азбар машкӀидалдасан гьечӀеб букӀин якъинго лъачӀебгӀан заманаялъ гъоб машкӀидалъул азбар жинда сорун къед лъугьинабураб, гьебги машкӀидалдасан кколела. Амма якъинго лъананани, машкӀид бан хадусан жиб тӀаде бачӀинабураб букӀин, машкӀидалдасан жиб гьечӀеб букӀин, цинги якъинго лъалеб буго машкӀидалдасан гьагъаб азбар кколареб букӀин, гьеб мехалъ гъоб машкӀидалдасан кколарила. لا حريمه وهو موضع اتصل به وهيئ لمصلحته كانصباب ماء ووضع نعال. МашкӀидалдасан кколарила машкӀидалъул хӀарим. Гьеб щиб бакӀалин абунанани, гьебги Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, баян гьабулеб буго, гьеб бугела, ай машкӀидалъул хӀарим бугела, машкӀидалда хурхараб бакӀал, ай жиб машкӀидалъул маслахӀаталъе гӀоло жиб къачӀараб бакӀал кколела машкӀидалда хурхараб, гьеб машкӀидалдасан кколарела. Мисалалъе босун, лъин чвахизабиз абун къачӀараб бакӀал бугонани, гъоб машкӀидалъе маслахӀаталъе жиб къачӀараб бакӀал кколела машкӀидалда хурхараб, амма машкӀидалдасан гьеб кколарил. Гьединго хьитал лъолеб бакӀалги машкӀидалъул маслахӀаталъе гӀоло жиб гьабураб бугила, гьебги машкӀидалдасан кколарила. صح الاقتداء وإن زادت المسافة بينهما على 300 ذراع أو اختلفت الأبنية. Нехеца абуна, имамги, имамасда нахъвихьарав чиги ватанани машкӀидалда, имамасда нахъвихьин гъосул бегьулин абун абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гъов кӀиявго, ай имамасдаги, имамасда нахъвихьарав чиясдаги гьоркьоб 300 натӀалдаса цӀикӀкӀун манзил бакӀал батананиги, гъосда нахъвихьин гъов машкӀидалда вугонани гьоркьоб гъодагӀансеб 300 зирагӀ натӀ бугонаниги, гъов имамасдаги гъов имамасда нахъвихьарав чияс гьоркьоб, всё равноги гъосул гъов имамасда нахъвихьин бегьулела. Яги рарал жал батӀи-батӀиял ругониги, гъов кӀиялго машкӀидалда ругищ, имамги имамасда нахъвихьарав чиги, всё равноги досда нахъвихьин гъов имамасда нахъвихьарав чиясул махьулела. Ай цояв тӀохтӀав вукӀун, гъодинан нахъвихьин бегьулела, гъодинан батӀи-батӀи бакӀалда кӀиялда ругониги, рараб бакӀал батӀи-батӀиял ругониги, абуниги, цо бакӀалда жал ругищ машкӀидалда, гьеб мехалъ гьесул имамасда нахъвилълъин бегьулела. بخلاف من ببناء فيه لا ينفذ بابه إليه بأن سمر أو كان سطحا لا مرقى له منه فلا تصح القدوة إذ لا اجتماع حينئذ. Гьев чиясул гӀаксалдейила жив гьеб машкӀидалъул цо бараб бакӀалда вугев, амма гъоб бараб бакӀалдасан имамасдехун нуцӀа рагьулареб, рахъан букӀунеб. Мисалалъе босун, гъоб нуцӀалда магӀчӀван буго, рахъан буго гъоб гъодинан. Гьеб мехалъ гьев имамасда нахъвилълъарав чиясул нахъвилълъин малъуларила, бегьуларил, яги гъов жив вуго тӀохалда, амма гъоб тӀохалде имам вугеб бакӀалдасан рахине мали гьечӀо, мисалалъе босун, болъо гьечӀо. Гьеб мехалъ гьеб кӀиябго масъалалда имамасда нахъвилълъин гъосул бегьуларила, щайгурелъул жал кӀиялго данделъизехъин гьечӀила. МагӀчӀвараб нуцӀалда нахъа авги вугонани, цинги имам гьанивхунги вугонани, яги ав тӀохтӀав вуго, имам гъоркь вуго, гъоре тӀаде рахине я мали горо, я болъо горо, гьеб мехалъ гьеб кӀиябго масъалалда данделъизе имамги имамасда нахъвилълъарав чиги рес букӀункӀутӀиялъе гӀоло гъосул гъо имамасда нахъвилълъин бегьуларила. كما لو وقف من وراء شباك بجدار المسجد ولا يصل إليه إلا بازورار أو انعطاف بأن ينحرف عن جهة القبلة لو أراد الدخول إلى الإمام. Гъов имамасда нахъвилълъарав чи жив чӀун вугонани, гордоялда нахъа, мисалалъе босун, машкӀидалъул къедалда бугеб гордоялда нахъа гъов имамасда нахъвилълъарав чи жив чӀананани, гьеб мехалъ гъосул нахъвилълъин бегьуларила. Гъов имам вугеб бакӀалдеги щолев гьечӀонани, жив къулун яги гьетӀун горонани, жив, мисалалъе босун, къиблаялъул рахъалъан гьетӀулев вугонани, гъов имамасде щвезе гъоб къедалдасан къибла бугеб рахъалъан, жив, ай, жинда цебехун бугеб бакӀал кколарищха къибла, къиблаялъул рахъалъан жив гьетӀун горонанани, имамасдехун жив щолев гьечӀонани, гъодинан гордо бугонани, гьеб мехалъ гъоб гордалда нахъа чӀун вугонани имамасда нахъвилълъарав чи, гъосул нахъвилълъин бегьуларила. Жив имам вугеб бакӀалде жаниве лъугьине бокьанани, гъов гъодинан къиблалдасан гьетӀун, гъоб гордалдасан ине кколев вугонани, гьеб мехалъ гъосул нахъвилълъин бегьуларила. Гьединан нахъвилълъин бегьулареб гӀадинан, гордалда нахъа вугев чи, гъосул нахъвилълъин малъулареб гӀадинан, гьединго жинда тӀаде рахине мали яги болъо гьечӀев тӀохал тӀад вугонани, яги жинде нуцӀалда магӀчӀвараб, рахараб, кирит бараб нуцӀалда нахъа вугонани имамасда нахъвилълъарав чи, гьеб мехалъги гъосул нахъвилълъин бегьуларила. Аллагьас нехее тавфикъ яги, нехеца цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе, гьелда нахърилълъинеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.